Salatullahi wa salam halaman uqiyal Qur'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abdullah Fakih. Saya santri di Pondok Tahfidz Nurul Quran Bekasi. Alhamdulillah saya telah menyelesaikan hafalan Al-Quran saya 30 juz bil ghaib dengan sanad dari Hadratus Syekh Al-Mukri Kiai Haji Arwani Amin Kudus. Dan saat ini saya akan menghafal nazom Alfiyah Ibnu Malik sebanyak 1002 bait. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu Malik ya Ahmadu Rabbillah khairu maliki musallin an nabil mustafa lil mustaqbilina syarafa sa'inullah fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahawiyatu qaribul aqtab bil afdil mujazi wa tabsutul badla bi wa'dil mujazi wa taqdiru dan bi ghairi suhti fa'iqatan alfiyah tabni mu'ti wa bisabin haizun tafdila musazzi samaniya bil ghayq bi hibati wa firali wa lahu fi darajatil akhirah al kalam ma ta'allafu minhu kalamun alafdun mufid kasakim wasmu fi'lun summa harfun kalim wahidu kalimatun wa qaulun amikal wa kalimatun biha kalamun qad diambil jari wa tanwini wa dalam musadil li ismi tamyizul hasal bi tafa'al wa af'ali wa dunya aqbalana fi'lan yali siwa humal harfu kal wa fi'lam fi mudarin yalim kaisha model af'al bitamyiz wa sim binuni fi'lan amrin amrun fahim wal amri lam yakul fal fi ismun nahsa wa hayhal al mu'rab wal mabni wal ismu minhum ra'bu wa mabni li syawai min al huruf mudni ka shabil wad'i fi ismi jitan wal ma'nawi fi mata wa ka huna kan yabat alif bila ta'thuri wa kaftikan usila wa murabul asma'i ka salima min shabil harfi ka ardi wa suma fil amri wa mudim buni wa aram mudarin an minuni tawkidim bashir wa minuni nasid kairuna manfutin wa kullu harfin musayqul bina wal asfi lamni ayusakana min hudufati wa dukasri wa lam kain am sayyiz wa sakin kam anas banyak li rabal ismi nafi dan nahwu al haba wal ismu qad khusisu bil jari kama qad khusul fi bi an jazima farfa'u dhamma siban fatan wajib kasun zikrullah abda yasur wajib bitaskin wa ghairu madzukir ya nubuna hujaahu bani namir warfa bi wa sibana bil alif wajib biya imam min al asba asif min zakatu subatan abana wal famu haitsul mim min hubana abun akhun hamun kata kawahan wa naqsu fi hadza akhir aswa fi abi wa tali azwa wa qasra min naqsin ashadu wa syatul i'rabi ayyudafna lal yakajahu bi kadzati bil alif fa'il musanna wa kila idza bi marim mudhafan musila kila kadza kasnani wa tatani kabnani wa ibnatayni ajriyani wa tuhriful fi jami'al jar wa nasban ba'di fathin qul li warfa bi wa bi jurun sabi salima jami'a amiri wa mudhibi wa sibidaini wa bi isruna babul ahluna ulu alamuna iliyuna rabbuna syaddu wasinu babul wa midhihi nikoni dal babi wa inda qawmi tarid wa majmu yawmil tafaqala min bikasina taqalna masulna hakim bi biasi daga sabalu fantabi wa bitawali fin kajum ya yusrafil yadi yusbina wa fi nasbi ma'a kadawlatu wal ismahin kajul kaldiatin fi dha aidun kubil wajra bil fathati malam ya sharif malam yudhaf aw yakub adal radif wajal nahwi yaf'alin nuna rafa'atat inna wa tasaluna wa azwal yazbi nas bisi makalam takun tarum madlam wa sami ma'a talam min asma'i makal mustafa al murtaqi ma'a karim fal awal i'rabu fi kudur jama'u huwa alladhi kun kusira wa sariman kusunas budar rafu yad wa kadha yadun jar wa yufilin akhirun minhu alif aw na yaun bi ta'rif aw yaun famutalan urifal alifan wi fi gal yazmi wa abdinas bama kaid rami wa rafa fi man wa dhib jazima salasahun naqdi hukm lazima an-nakir wal ma'rifah nakiratun qabila al mu'athira aw akiun maqi'a wa garum harifatun kamna di wahindabni wal gulami waladhi famali di waibat hauduri kanta wa bismi bid dhamiri wajati salim minhum alai ibtada wala yali ilah tiaran abada kala wal kafi bin ibni akramak wal wal haymi salima malaka kullu mutmarilahul binayib wal abdu majura kalaf di manusib li rafi nas bajri nasolaka bina fa inna nanil mina walifun wal wawan min lima ghairi kama alam min dhamir rafi astiru kafal wa fi tazabil itashkuru wa tutifa'inhum fi sali anhu wa anta wal furula tashabihu wa tutisabin fi salin iya wa tutisabin fi salin ju ila iya tafri ulaisa mushkilah fi tiari la yaji al mufasil idza ta'ata ayaji al muttasil wa silaw silasal di wa masbahat fi kullun hulful tamakadail tadi wa tisul akhtaru ghairi fi salaqati bil akhsafi tisali wa qatiban masyi tafin fi sali wa fi tiadir bati samtas wa qabli wa qad yubil ghaibu fi wa saqabli nafsi mal fil tuzimnu yaqati wa laysa kuntu limalatani wa shawalati nadara malalik sakum khaira bil baqiyati wa tiraran khafa minni wa ani ba'da man qad salafa fi laduni qad wa fi qad waqatil hasu aidan qad yafi al-alam ismun ilmu sama mutlaq alam kajafari wa khinna qarani wa alani wa lahik wa syakami wa hayrati wa syaki wa asmanata wa kunyata wa laqaba khairan lain siwa husaiba wa inna kullu mufradin fa alif hatman wa ila atbi ladhi radif amin man kullun kafadlu asal wa tijan ka su'al wa udat wa jumlatun masyidu kibada imbi ghairi wa tama riba wa syafil alam yadul idafa kabdi syamsi wa biku hafadhu wa libad al-ajnasi alam kalamil ashwasi lafdhu wa min dzaka umrati al-aqrabi wa kadha su'alatul lisalabi wa mislu baratul lil mabar kadha fajari alamul lil fajara ismul isyarah bidzal mufradin mudzakkar asyir bi wadhi tidak unsak tasir wa dzanitan lil musannal bertafi fi siwa wa zaini tanis kurtuti wa bi ula syari jamil mutaqwal madu aula wala dal bu'din tu bil kafi harfan dulami wa amah wala min kalam tahammum tani'a wa bi nawa una in syirala dal makan wa bil fa kafaf syafil budi wa bi sama fu au hana wa bi dalikan tikon au hinna al masul masul asma alladhi usalati wa la idza masunya la tusbiti balbatil li aulil alam hananu insyad wa nunu intus dan fala malam hanunu min dani wa dani syudida aidu wa ta'widu mika bidzaka kusida jamul ladzi ladina mutlaqa ba'dahum bil wa raf'an ataqa
bilati wala ilati kul jumia wala ikalat sudah wa man wa ma wa samadikir wa kadatu idatu yushiru kalati aidal malaidatu wa mawdi alati atadawatu wa kullu zambadu silala damir laikum syabila jumlah nasib waladi usibika man indal ibnu ku fil wasifatu syarihatu silatu Allah qaula bi murabil afali khair ayun kama waribat malam tudafasudur wasiyadu min hadza waribna an kama waribat malam tudafas sadru wasya damirun hadab wa ba'du maraba mutlaq wa fi dzal hati ayan ghairu yaktafi yusal wa su'a ila nasa wal hadfu nasu wa bayu tazal insyaallah al baqi wa simu wal hadfi dam katsir munjali fi aidi mutasilin tasbi fil awaswin kama narjab kadza kasban bi wasfin khufidu kan taqadim ba'da amri min qad kadza ladzi jurabi mal rasul jar kamara bil ladzi maratu fa huwa bar al marab bi adati ta'rif al harfu ta'rifin aw lam fatwa ta araf taqul fi nama taqatu zadu lazim kalati wal ana wal ladzi sabalati wa tirad kabalatil aw bari kadza wa tabtin nafsi yakasari nabadu alami alaihi dakhala lam himakal kana anhu kila kal wal harif wa nu'mani fa dhikru dawat wa siyani wa yasiru alaman bil ghala wa mudafana ma subha kal aqbaz wa dhil dunadi au tudi wa fi ghirmat al hadif al ibtida mubtada wa zaidu azu khabar in qulta zainu alimin tadha wa awal mubtada wa thani ayul aghna fi ashari wa kaswa kasfa min nafi qad yajuznahu fa'il urshad wa thani mubtada wa dhal wasfu khabar in fi wal ifrad buqad sagar wa rafa'u mubtada bil ibtida kadha rafa'u khabarin bil mubtada wal khabarul juz'ul mutimul faidah kal khabar wal ayati syai'un mufradayati wa itil jumlah habita ma'na alladhi siqal la takun iya ma'na tafabiyak kila isbi kafa wal mufrad jamidu fariqu wa nishtaku fa wadu damir musagan wa bizanu mutakon haythu talama laysa ma'nahu hasalah baru bi dzarfin aw bi harfi janawina maka ma'na kainin aw syakar wa alaikum muzammina khabaru anjisati wa inni bit akhbira wal juz'ul ibtida bin nakir malam yufid ka inda zaidina mir wal fatan fikum fama khillana wa rajulun minal kirami inda wa rabatu fil wal fatan fikum fama khillana wa rajulun minal kirami inda wa rabatu fil khairi khairu wa amal bil yazin wal qasmalam wala sufil ibadi atu akhar wa jawaz taqdi baita dara rafamna hina sabil jirani wa rafa wa qur'ani bayar kadza idza mal fil kan khabara ku sida malumun hasira aw kana musnad alladhi lam tidak wala min sadri kamal munjira wa nahu indi dirhamun wa liwatal mutazamun fi taqaddumul khabar kadza idza ada alim marumi ma bi anhu binan wa kadza idza sawjibu tasir ka man alim tahu nasira wa khabal masri qadim abala malana ila tibau ma ahmad wa azwaju ya'lam jazaid kama taqul zaidun ba'da ma indakuma wa fi jawabi kayfa zaidul kul dari fa zaidul tughni anhu al urib abadala wala ghaliban hasful khabar hasmu fi nasya min idza saqar abada wa in aynas mafhum ma kamil kullu sunin wa ma sana qabla hal la yakunu khabaru an ladhi khabaruhu qad mira qad bil abda musyawatam tabiin al haqq manutam bil hikam akhbar bi abi aktsar awahim kam saratun syu'ara kana bahwa tu tarfaukal mubtada ismul khabar tasibuka kana sayyid umaka kana dhalabat adha asbaham sawa sala laysa zala bariha fatihan fakwa hadil arbali shibinafin aulina fi musbaham itu kanda masbuka minaka atimadun tamusiban dirhama wa ghairu madi mislahu kal amila in kana ghairul madi in kana ghairul madi min husbi wa fi jami'at wasul khabar ajwa kullu sabqa huda mahadal kasabu khabari man nafiyah fajibiyah matlu wa talata man usabqa khabari laysa sufi wa tamamin mabiraf in yaktafi abasi wa nakisun wa naqsu fi fati alaysa zala daiman kufi wal amil ma'mul khabar illa idza dzafal ata aw harfa jarra mutmarasyan ismain wa muhimma sabana annahum tanaqatu zadu kana fi ghashwin kama kana asail man taqaddama yadhifun ayibkun al khabar wa bada walau katsiran tasra bada anta widu mana harfi kamit li amma anta baran faqtarib min mudarin likana munjazim tudzafun wa huwa hadfu mal tuzim fasun fi mawala wala tawa in amusabiati bilaisa imala laisa ul bilat maduna in ma bakana fi tartibin zukin wa sabqa harfi jarir aw dzarfin kama bi andamanian ajal ulama rafa ma'tu fi lakil aw bi bal min ba'di mansubin mazam haitsu hal abada ma wala sejara bal khabar badala wa nafikana qad jarfin nakirati umilat sekala sal waqta la tu idzal amala bal la fi siwahina amal wa adhu dhira fi wasya wal aqsukal afal muqarabah kana kada wa asilakin ghairu mudaril hadzini khabar kaun bi ana ba'da sanazuka kal amru fi ukisa wa asaro kalakin ju ila khabar bi amma tasila wa zamu laula ka amit la haraba da ushakan tifana suraka syaiku habla fa kada ja'altu akhatu alika samal mudari al syaka kada la ghairu wazadu musika ba'da laula ka asyaka diarid binan ginan biaya falan tanifu kal wajari da asawir fa mutarabiya idas muqabla ka dzikra wal fatwa wal kasu ajis fi silimin nahwi asyatu antikal fathi zukin wa saituan dekal fatwa sabah harfi jarid al-dharafi kama bi anta ma'ani ajal wa rafamatum baik kembali mansubin bazam haitsu hal la inna wa akhwatu hal inna ana la lakin al kana asmalika min amal kana zaid alimun bi anikuf walakin abnahu dudi inna wa idza tartiba ila fi ladhi kalata fi awal badi wa min naftali sadi masdari masdar wa fi siwa dzaka sifasi fil ibtida fi badin sila haitsu inna li yamin muqbila aw ghaz bi qali aw halat hal halali kazutu wa ini dua mal ka sadu bin badi fil wa qabila mikala minna huladu tuqa bada idza fujad ngako samila lama bada bi wajhinu min fa'il maltil fal jaza wa taridu fi nabi khal qali inni ahmadu abada dati kasri abada dati kasih tasabul khabar lam tidak innahu illa wa la yadilla ma qad fi wa la min af'ali ma qaradiya wa qad yaliya ma qad kaina dzalika sama ida musawida
wa tasabul wasida masmul khabar wal fasa wasman halla qablahul khabar waslu bi hurufi mubtilu imala qad yabqal amalu wa jaizun kama tuban alaman subi inna ba'da anta samila oleh kalbi inna lakin nawan min dunillahi ta'ala alla wa kanu khafiyas inna baqal amalu tasammulamu idza ma tuhmalu wa rabbama su'i anhum ba'da ma tukun aradahum mu'tamida wal fi'lu lam yakun nasiban falatul fi ghaliban bi inda musalla Itu apa anafas masakan wal khabar al jumlah tamim ba'dian wal fi'lu ilam yakuna wa yakun fi'lan wa lam yakun alam yakun tasrifuhum mumtani apa asal fasubiqat au dafi au tanfisil au la qalilul dzikru la wa huwa fi fazka idul fanwi mansubuha wa sabitan aidun ruwi ala wa fi faz inna fakan aidun ruwi mansubuha sabitan aidun ruwi ala tili nafil jinsi amala idna ja'al lil lafina kiram mufradatan ja'at ka mukarrafan sibiyya mudhafan aw mudhari abada kal khabar rafi aw raqibil mufrada fatihan kala hawla wala quwwata illa billah ala marfun amma subhan amra kabana fata awalan natan siba mufradan natan mabni alif hamza wa siba wa fata li wa ma ali wa mufradilatan timan siba wa raf aksiri wala fi'la tagarrah malah malatin lil fasna ma'atila ma hamzati sifam masaikudunal istifami wa syafi dal babis qatul khabari dal muradu ma sukutihi dhahar dhanna wa huwa isbi fil qalbi juz ibtida'an ra akhal alim tu wajada dhanna asib tu za'amtu mat hajada wajah Allah dikatakan wa ta'ala malatika syai'ar aidan biasi mubtada wa khabar wa khusubi ta'liqi wal ilqa imami qabli habal amra abkal uzi maka ta'ala malikal madi min siwa maj'al kullama lahu zukin wajawizil ilqa la fil ibtida wa nida mirasyani wa lam ibtida fi min ilqa ma taqaddama al azimi ta'iqa qabla nafima wa in lam ibtida ina qasam kadza wal istifhamu zalahun hatam li ilmi irfani wa dhannitu hama ta'diyatu li wahidin multazama li ra'ru yani ma'alim dhalim maf'ulain min qablun hama tujisuna bila dalil sukuta maf'ulain aw maf'ulu ka tazunna yal taqulin wal musafaman bi lam yanfasi bi ghairi zarfin aw kadzafin wa in bi ba'di dhif asada yuhtamal wa jal qaul qadhan mutlaq inda sulaiman hu kadza musfiqa alamu ara ila salatati rawa lima ala idza sara ala alama maf'ulai alim tu mala qali sanu wasalisi aynu hikan ta'adai bi hamsi balis nabi wasallam kasih wa bi kulli kumin tu sekarang sabi kena babar ada saan ba kadza ka khabar al fa'il alladhi kamar fu'ai ata zaidun muniran wa juhuni imal fata bala fi fa'in fa'idhar fa la fa'dhamirun nisadan wa jadi fi'la idza mausidah isnini aw jam'in kafa syuhada wa qad yuqalu sa'idu wa fi'l dhahiri ba'du mustadu wa fa'ul fa'ilu fi udmira kam zaidun fi jawabi man qara wa ta'dithin tal madi idza kana li untakabat indal adha wa inma tazam fi'la mutmari mutasil aw mufhimin dha tahdu wa qad bil fasl tarkata fi nahwiyat al qadiyah bintul waqifi wala suma faslin bil lafdila kama sagaila fata atunil ala wal hasu qadiyati bil fasil ma dhamir zil majazi fi shin wa qawata majam isi wa salim mudzakkar ka atima idalabin wala fi ni'mal fatatu sazanu li anna qazal jinsi fi bayinu wal asufil failata sila wal asufil maf'uli ayan fasila wa qad yujabi khilafil aswa qad yajil maf'ulu qabla fi'li akhir maf'ula ila bisun hudir aw admir al fa'ilu ghairu man hasabi illa aw bina man hasar akhir wa qad isbaka in kasun zu'ar wa sha'anahu khafa rabbahu mar wa shadza nahuzan nawruhu syajar anaib anil fa'il anu maf'ulun bi an fa'il fi malahukan ila khairun na'ili fa awal fi'il mal muttasil bil akhir sir fi mudin kausil wa jal min mudari munfati ka intil maquli fi intaha saniyatali kal mutawal kal awali alhu bila munazzawa salis alladhi bi amil wasi kal awali alu bila kal awali alanahu kasuhlihi wa sir awas min fatulas in ila aina ma dhamu jaw kabu fahtu bil am bisyalin hi fala bisuni tan apa mali ba qadira lin nahwi hab mali fa ba alima anu talif fitarwan qada wa shibih yang jali qabilu min zarfi aw min masdari aw harfi jarib biniyabatin hari wala yanubadu hadhi wuji fi lafzi maf'ulun bi qatiyar wa bi ittifaqin kan yadubut sani min babi kasafi maltibasu min fi babi dhanna wa aral man usyar wala araban idza qalu salama siwan naibi mimma ulika bi rafi'in nasbulahu muhaqqaqa isigol amil anil ma'mul in mumarus min sabiqin fi'lan sagol anhu bilas biha wil mahal fasabikon sibhu bi fi'lin udmin hatman muafi kalimakon udmira wa nasbu hatman intara sabikum ayatas bil fi'li kain wa haitsuma wa intara sabikum bil ibtidayah tasfarraf al tazim abal kadai dal fi'lu talam alam yarid maqabul ma'mulan ma ba'du ujid wa akhira nasbun qabla fi'li talab abada ma ilahul fi'la ghalab wa bada'ati fin bila fasin alama muli fi'lin mustaqirin awal wa intal fa'lu ma'tuf fi'lan mukhbar bi anis min fatifan mukhayyara wa rafu fi ghairi alladhi marraja fa ma bi hafal alwada malam bi basgulin bi harfi jari abi idafatin kawasli yajri wasawi fi dzal babi wasal amal bil fi'li lam yakum man hasul hasilatun bi tabil qaul tim bi nafsil ismil waqi' ta'dil fi'li wa luzumuh alamat fi'il mu'addal antasil hagari masdarin binahu amin fasib bi maf'ulahu ila min anfa'in nahu tarabbal kul pala zumul mu'adda wa khutim luzum af'ali saja kanahim kadza fa'ala wal mudayik an sasamu am qadama nadhafatan aw dana sa'adaron aw aradan aw ta'al mu'addal li wahidin kamat dahu fam tadda wa dilajiman bi harfi jari wa hudhifan nasbulil menjari naqlan fi anna wa taridu ma'am nilabisin kajib tu ayadu wala susab gum fa'ilin ma'na kaman min albisun manzarukum nas jal yaman wa zamul asli mujibin arawat terkudakal asli hatman kadiru wa hadfatati ajis ila min kafi masih ko jawaban aw khusir idza bunus subuhin ulama qad yaqulu hadfu multazama
atanazu fil amal in amilan iqtada fi ismin amal qabul fal wahid minhum al amal tsani aula inda ahli basra aktar aksan ghairuhum la asra wa amil muhammala fi dhamiri matanaza wal tazimal tuzima kasiran wa ibna kawat bawa tadaya abda kawat tajima awalin qad uhmila bimud maril ghair rafin uhila bal hadfa uzam yakun wa khairu khabar wa akhiran hu yakun wal khabar wa zidin yakun damirun khabar li ghairi ma yatabikul mufassira nawadun an akhu sayyidu wa amran akhwaini fi raqa al-maf'ul mutlaq al-masdarus masih wa zamani min madlil fi'li ka abni min amin mithli aw fi'lin aw asfin syifa kaunu asal li hadainin tuhib tawkidan aw nawan yubin aw adat kasitu sayrati dhair sayrati rasyada wa mali tawkid wa qad yanabu anhum alaihi dal kajida kullal jiddi wa rafrahil badal ma tawkid fahid abada wa sina jama'a garahu afrida wa amil mu'akkirim tanama fi sawal dal mutasawwaf fal hadfat ma'atin badala min fi'li kana dalilah kandula wa mal tafsir ka imam nabilu yudhafu haitsu anna kadza mukarrar wa dhuhasi wa rad naiba fi'il lisma nisan wa minhum yad'una mu'akkida nafsi aw ghairi fal mutadanahu lahu ayat alay alfun fa thani kabni anta haqqun surfa kadza kadza tasbih ada jumlah kali bukan buka azati udlah al maf'ulu lah yunsab maf'ul masdarin abuna ta'an kajit syukran wadin wa ma yamalu fi mutali wa tan fa'ilun syartun kun fa'al wajru bil harfi lam saytari ma syarti kali zuhidin laqani wa qala ya sabal mujarrad wal aqsu fi masubil wa ashadul aqdul jibna hayr jai walau ta'ala zubarul a'dai al maf'ul bersama dzarfan azraf waqtun aw makan dumina fi bitiradin ka hanam kuz al munafal sibu fil wasiqil lam haro illa fadwi muqaddara wa kullu waqtin qabil daka wa ma yaqbalul makanu ila muhamman aw jihati wal maqadir wa masigum min al fi'li kamar min nama syatu kauni dha makisan ayaka zarfa lima fi asli ma hujtama wa may yurad dzarfan wa ghayra dzarfi fa dhaka tasarrufin fil urfi wa ghayra tasarrufi ladhi ladhi dzarfiyat aw shibha min al kalim wa qad yanubu ad makani masahur wa dhaka fi dzarfi zamani yaksuru al maf'ulu lah yasabu maf'ula yasabu tal maf'ulan ma'afi nahwi siri wa tariqa musli'ah bima min al fi'li wa shibi sabaq dan asbula bil wa fil qaul ahaq wa bana masifa min ay kafana sabi fil qawli mutmarim badul araf wal asfi yumkin bila du fin ahqan wa nas mutallada du fin nas wa nas bilam yajil alf yajib awi takit itmaru amilin tusib al istisna masasila mata min tasib badana fin au kana fi au kana fi tuhib isbau man tasalawan sipan kotawan tamimin fihi dan wa qawgan nas bin sabikin fi nafi qatiati walakin asbautan irwarad wa yufarak sabikun ila lima wa yudakun kamalawilla udima algi ila zata tawkidin kala tamru bihim ilal fata ilal ala wa in tukalla tawkid fa mata frigan atasir bil amili da fi wahidi mimma billah susni wa laysa anas bisi wa humugri wa dan tafrigi ma taqaddu minas bal jami'ih kum bi wal tazimi wa sibli ta'khiri wajibi wa himin hakamalau kana duna zai kalmi afu ila amrun ila ali wa hukma fil qasdi hukmul awali wa sas majrurun bi garimu rabba bi mali wasasan bi ila nusibul suwan sawain ajal sema li ghairi ju'ila wa sas nasiban bi laysa wa khala bi ada wa bi yakun ba'da wajib bi sabika yakun intu ta bala masib wajirun qadir wa hid jarafa harfani kama humaina sabah filani wa khala hasyawalat ashabu ma wa kila hasya wa hasya fa fatuma al-hal wa sufadla muntasimu fi halin kafadan athabu wa kana muntakilan musyaqqa yaglibu laki laysa musyaqqa yasruju fi sirri wa fi mubta'ulin bila takalufi kabi ubudan mikadaya dan biyat wa kana zaidun asadan aika asad wal halu in urif al-afdal fa dzakir takhirahum ma'an ka wahda ka cita imam masal munakan halan yaqa bigan kabadatan zaidun talawa alam yaqal ghaliban dul halin lam takhar aw khas aw yabin riban nafina mudai kala bi murul alam ri'in mustasila masab halima bi harfin jurqat aba wala amna faqad wara tajih halam minal mudafila ila idza tadal mudafa amala au juz amaka au kana juz amal hudi fa umithla juz'i fala tuhi wala halu in sabi fi'lin surifa sifatin asbatin musarrafa fa jaizu taqribu kam si azrahilun mukhlisan zaidun da'u milan dumina ma'al fili khurfa akharan la ya'mala kadhi kala tawakkalna wa nadana sa'idun mustaqirun min hajar wa zaidun mufradan anfa'u min amrin mu'am mustajazun la yahin katik halai tawakaan nawana na Husain musakiron mana Zaid mufrad anfa min am musajjazun layahin wa amil wal halu qad yaji ta'adud li mufradin fa'ala ghairu mufradi wa amil hal biha qad ukida fi safil adim mufsida wa tu'aki jumlatan famut maru amiluha wa lafduha yu'akharu wa madi al hali taji jumlah kaja Zaid wa nahwillah wa tabat bi mudhari sabat hadamira wa min al wawi khalwazat wa win ba'dan mubtada al mudhari aj'alan musnada wa jumlat al hali wa ma qad bi biwain aw bi mutmarin aw bihima wal halu qad yusafa fi amil wa ba'du ma yuhdhaf dhikru khudila atamis ismun bi ma'na min wa bi nakran sabata mizan bima qal fasal kasabrin wa qafisin bura wa manawani asar wa tamra wa ba'da dhi wa shibi ajru idza adafta kamudhin tatin idza wa nasbada maudi wajaba in kana mitlamil adi dhahaba wal fa'il manasiban bi af'ala mufaddilan ka ta'ala man sila wa ba'da kulli maqtada ma ta wa ba'da kulli maqtada ta'aju wa maiska akrim bi abi bakrin aba wajib min insyaallah gharadil adl wal fa'il ma'na katib nafsan tufat
Wa min tamyizi qadim mutlaq wal fi'lu tasrifi nasrun subiqa huruf al jar hak huruf al jari wahya min ilah hatta khala hasyada fin ala muzmundur rabbul makai wa wal kaf wal wa wala ala wa mata wa bi dhahiri susmul wa hatta wal kaf wal rubawata wasus bi mul mundu waqtan wa bi munakkar wa ta'ulillahi wa rabb wa mara min nahwi rabbahu fatanazul kadza ka hawanahu ata bait wa bayin tadi bil amna min waqtati li ba'dil azmina wajidan fina syibi fajana kiratan kamal libagin min nafar lintihata wala muna ila min wa ba'ni fimani badala wala mulil milki wa syibi wa fi tadiyatin aidul ta'lilin kufi wazida wa dharfiyat tastabin bi wafiqat yubayina nisababa bil basaidu adi awid asika wa mislaman wa minan bihantika alisi law mana fi wan bi anta jawzan ana man qad faton syabibika fi wa qad jimudi badi wa ala kama ala mudi aqju ila syabibika fi wa bi ta'lil qatiyuna wa sa'idan tawkidin warat wa suminas man wa kadza wa alami ajza alima min dakhala wa mutamaddas man haythu rafa'u lil fi'la kajitu madda'a wa inna jura fi mudin fakam min huma fil hudri ma'na fi sabin wa bada min wa man wa an aba in zida man falam ya an amalin qad ulima wa zida wa ba'da wal kafi faqat waqat alihi wa jarum lam yukaffahu sifat ruba fajarat ba'da bal ulfa ba'dal wa wisha adzal amal wa qad jara bi sihwa balada hafi wa ba'du yura mutarida al idafah nuantal irabau tanwina mimma tudifu dhikatu risina wa thani jurwan mimma fi dalam isilla dzaka wala makhudari masiwa dhaini kaus awala awati ta'rifa billadhi ta wa in syabil mudhaf yaf'alu wasan fa takira la yuzalu karbarajin azimil amali muru'il qalbi qalil hiyali wa idafatu ismu lafdhi wa tilka mahdatu wa ma'nawiyah wasal bidzal mudhaf mutafid nusal bi tharikal jadi syar wa billadhi la udhi fa thani ka zaid daribul asil jadi wa qawna fil wasn kafin wa qamsan jawan aw jam'an sabilahu taba wa ruba ma aksara bathanin awala ta'nisan in kana li hafiz muhammad wa la yudhaf muslima bihi tahat ma'nan wa awil muhimman idza warat wa badal asma yudhafu abada wa badu zaqatiyati lafdhu mufrada wa badu ma yudhafu asmanim tana isa ila usman dhairan haitsu waqa kawadala bawada wala syada wa syada ila yada labbai wa zamu yudhafatan ila jumal haitsu wa innu nawil yuhtamal ifradu isma ka ismanan ka alif jawazan hina janubit wa ibni awarib maka qad ujriya waqtar bina marli fi'lim bunya wa tifli mufrad ma'ruf ya wa ibni awarib maka qad ujriya waqtar bina marli fi'lim bunya wa qabla fi'lim murabin aw mutada arib wa man bana fala yufanada wa zamu idafatan ila jumal af'ali kaun idza talal mufhim misnain mu'arrafin bila tafarruqin udifa kilta wa kilawatu tifli mufrad ma'ruf ayn wa kartaha fadifi azan min ajwa khushan bil ma'rifah wa mawsulat ayra bil aksi shifah wa intaku syartan famis aw istifham famudlawat kamil bil kalama wa zamida fatana fajaran sebuah duatin bi amnara wa ma hiya kullu an nukil fatwa kasul sukuni atas wa membina ghair alim tamara udifana yan ghair maudima qabla ka ghair badu asbu awal wa dunal jihad wa ain wa alu wa arabun asma'i zaman nukira qabla ma min badi kan zukira rubama jadul ladzi abqa kama kad kana qabla hadhi ma taqaddama lak bi syar'i ayakuna ma hudif mathili ma ali qad utif wa idza fatara fa yukal awal ka ahli dhabiyat tasilu bi syar'i alfi wa idafati ila misnadi lahu adaftal awala fa huwa mudhaf fi fi'li ma nasab bih maf'ul aw dharfan ajz wa lam yu'afasi amini wa tirar wujida bi nabiyyin aw bina'tin aw nida amudaf ilayal mutakallim akhirnya mau difalil aksir idza ma yakum mutan karami wa qada aw yakabdani wasiri fa di jami' al ba'du fa wa zuga mulia fi wal wawen ma qabla wa duma faksiru ya wa alif salima fil maqsudin hudailin kilabu hayyan hasan imal masdar bi fi'il masdar fil amal mudhafan aw mujarrad aw ma'al in kana fi'lu ma'al aw ma yahul mahallahu wal ism masdarin amil wa ba'da jari ladzi udhifa kamil bin nasbin aw bi raf'in amalah wajru ma yatba'u majru man ra'a fi'il bil mahalla fa hasan imal ismil fa'il kafa kafil ismul fa'il fil amal in kana mudhi bimazil wal istifhaman aw harfan nida aw nafian aw jasifatan aw musada wa qad yakun tamahdhufin urifa saykul amal ladzi yusif ida kusilat alfa fil mudi wa ghairi ibalu qadir tu fa'al aw mifa'al fa'ul fi kasri alfa badilu wa faisaikum malahu min amali wa fa'il qala dha wa fa'il wa masi wal mufrad fi lawju fil hukm asyuruti haythu ma'abil wa ismi bidil imal tu wa fi diwan ismu masi wa muqtadi wa awin sibtabi ala khafat kam tagijahi wa malam manahad wa kul makril ismu fa'il tarfa'u in bilal tafaddul fa kafilin sigul maf'ul fi ma'na kan mutaqafa fa yaktafi qad yudaful ila ismin murtafi ma'na ka mahmudul maqasidil wari abniyatul masadir falun qiyas masdar mu'adda min salasatin karada wa fa'il lazim babu fa'al kafarin wa qajawun kashal wa fa'al lazim mithlu fa'ada lahu fa'ul bitradin ka khoda fala malam yakun musawjin fi'ala wa fa'al fadil fa'ala fa'ulun nidhim tinain ka bawa salil ladzi taquluba lidafa'al auli syati wa syama sayr wa sawtanin fa'ilu kasuhal fu'ulatun fa'al di fa'ula kasul amru wa zaidun jazula wa ma ta mukhalifan lima madhafa ba naqlu asuri wa ridha ghairi madhi salasatin maqisu masdaru ka kudisa taqdisu wa zaki tazkiyatu wa ajmila ijmala man tajammala wa sayyidi si'adan tumakim iqamata wa ghaliban dzatal lazim wa bayal akhir mudah utama kasih tilu tsari bi maftutiha ma bihamzi wasin ka safa wa duma mayar bau fi amsali qad taram lama filal nafalatul lifal wajal makisan sanian la awala lifal fi'al wal mufa'al wa garma marsama wa falatul maratin kajal sawa filatul hayatul kajil sawa fi ghairi thalathi bital marsyad fi ayatul akal himrah wa fi hayatun kal khibrah abniyatu asma'il fa'il wal maf'ul sifat al musyabihati biha
ka fa'il sugis ma fa'il idza min salah satu yakunu ka goda wa qalin fa'il wa fa'il gar muadda wa gar muadda wa fa'il wa ka fa'il sugis ma fa'il idza min salah satu yakunu ka goda wa qalin fa'il wa fa'il gar muadda bal qiyasu fa'il wa fa'al fa'alnahu ashiri wa nasadiyana wa nahul ajhari wa fa'alna aula fa'il bi fa'al qadami wal jamil wal fi'lu jamlu af'alun fi qalil wa fa'al wa bisi wal fa'il qad yang nafal wa ziyatul mudhari ismu fa'il min ghairi salasikal muwasili ma kasih masul akhiri mutlaq qadam min zaidin qad sabaqa in fatata minhum makanan saras maf'ulin kama mumtadhar fi maf'ulil thulathi tarzudat maf'ulin katim man qasawana banaqlan wa banaqlan anhu fa'il lahu fatatin aw fatan kahili sifat al-musyabbih bismil fa'il sifatul istisya jaru fa'il manan bil musyabbih ismal fa'ili wa sugamil lazimil hadri qadahil qalbi jamilul zahiri wa amal fa'il mu'addal la dzikr huda wa sabu kama ta'malu fi mujtala wa kaunu sababiyatin wajib fasbiya wa farafa biya wa sibajura ma'al wa al masbal al mutasal bila mudhafan am mujarradan wala tajbiya ma'suma min al khala wa min idafati litaliha wa ma lam yakhlufa huwa bil jawazi wasima at-ta'ajub bi afalan tibada mata ajuba mais ka akrim bi abi bakrin abawati lu afan sibanahu kama afa khalilainu asdik bihi ma hadza maidu tajab tasabin kana indal hasbi ma'nahu yadih wa fi kilal filal ikit malasima man utasarrufin bi hukmin huti ma wasuguma min ditalasin syarifa qabla fatin tamagaradin si qabla fatin tamagaradin tifa gharadhi wasfillahi asalu gharsalikin sabila fa'ila wasil awasada wasibu yakhlufu baradus syuruti adi ma wasdal adi ba'du yantasabil bil ba wa bada afil jaruhu bil bayajib wa bin nudurikum li ghairi madhukir wa taqis ala ladhi minhu usir wa fi hadzal babil yuqaddam ma'mul waslahu bil zama wa fasu bi dharfin aw bi harfi jar mustamal wal hulfi dzaka saqar nima wa bisa majra majhuma nima wa bisa rafi'a nima fila negara mutasarrifaini nima wa bisa rafi'a ismaini Bukaronai al mudhafini ma qarona kana ima uqbal qurama wa yarfa'ani mutmarni yufasiru maizun kana ima qamma yashru wa yamutamizu fa in dhar fi khilafun anhum qad isharu wa mayizu wa qila fa'ilu fi nahwi ni'ma ma yaqul fadilu wa idhkal mahsub ba'da mubtada khabar ismi laysa yabdu abada wa yuqaddam musyirin bika fakal ilmu ni'mal muqtana wal muqtafa wa wajal kabisa sa'al wajal faula min salah satu kan imam musjala wa mislu ni'mal habadha fa idza wa itu zaman faqul la habadha wa idza maksud ayan kana la tadbi dza fa yudahil masala wa masih wa zarfa bihabba aw fajr bil bawaduna dzan dimamul hakadur af'alut tafdil sugmi masukin min ta'ajubi af'al tafdil wa baladu ma bihi la ta'ajubil ma bihi la ta'ajubin usil liman in bihi la tamsili liman in bila ila tafdil sil wa fa'ala tafdil sil abada taqdir aw lafzan bi min injuri da wa liman kunin uduf aw juri da uzima tadhkira wa ayyu hada wa tilu altim kuna mali ma'rifa udifa du wajhini anzi ma'rif hadza idza nawaita ma'na in wa in lam ta'wi fa huwa kama bihi kurin wa in takun bitilu min musahif falahu makun abada muqaddimah kamithli mimman anta khairu walada ikhbarin taqdimu nazran wa rada wa rafu dhahir nazran wa ta'aqba filan fakathiran thabata kala tarafi nasiman rafika aula bil fadlu min as-siddiqi adnatu ya sebab fil irabil amal asmal wal ta'ru tawkid wa atfun wa badal fanat tabi mutimma sabi wasmi awasmi bihi taraf al tawfit ta'rif wa tankiri malimat ala kamul biqaumin kurama wala tauhidi wa tadhkiri aw siwa makal fi'li fakum maqafawan adbi musyakin kasabi wa dharib washibi kadza wa wal muntasib wa na'atu bi jumlati malakara fauziyat ma'utiyan khabara wa ibna huna iqadati talabi wa atfa qal atmi trusibi wa na'atu bimasalin katsira fal tazamul ifrad wa tadhkira wa na'atu ghairi wahid idza talafati fan fariqula idza talaf wa mana tama mulai wahidan makna wa asbi bi ghairi siswa nutun katsira qatal muftakiran li dzikrihinna usbi'at muftakiran li dzikrihinna usbi'at waqtu awat bi ini akun mu'ayyana biduna ba'da waqtu mutlina warfa awin sib in qata tabut mira mubtada wa nasib la yadhharu minal man'ati wa na'ti ukil yajizu hadfu wa fi na'ti yakil at-tawkid bin nafsi aw bil ain ismu kidam adomirin tabaqal muakkada wa ijma'u bi af'alin tabi'a man laysa wahidan takun mutabi'a kullan dhikru fi shumuli wa kila kita jami'an bi dhamiri musalla wa samul ayatun ka kullin fa'ila min amma fi tawkidi mitana fila wa ba'da kulli aqadu bi ajma'a jama'a ajma'in summa juma'u dun kulli kun rajiyu ajma'u jama'u ajma'una summa juma'u wa in fi tawkidi man kulli bil hunahatil wasati man ushamil wa nabi kila fi musanna wa kilan wa sifa'al wa wazni af'ala ana itu zaraf'i wa itu akidi dhamir al muntasib bi nafsi wal ain fa badal munfasil ana itu zaraf'i wa qad bi masi wa mal qaidu la yutazama wa min at-tawkil lafdhin yaji muqarran ka qadr ka tujri jiwa tu ilaf dhamir mutasil ila ma al lafdhi ladhi bihi al usul kadal huruf garama tahassala bi jawabun kan'am wa qabala wa qawb marraf ila dhi kulli fasal aqd bi kulli dhamirin tasal al-alfu madu bayan aw nasaqul qadul ain bayan masabaq fadul bayan tabi'un sibu sifah qatul qasdi bihi munkashifah fa'uliyat min mifakil awali man fakil awali na'tu ya faqad yakuna munakkarani kama yakuna mu'arrafaini wa salihan li badaliyatin wa fi ghairi nahwi ya gulamu ya'mununa wa bisin tabi'il bakri wa laysa ayyud dalabil mardi alfun nasak kalim bi harfin mutbi'in alfun nasak kasur bi wa tharim masadaq wal alfu mutlaqan bi wa thumma fahatam aw kafika sidku wa wasbar wa asbat lafzan fahba
wa asbat lafzan fa asbal walakin kalam yabdu malaikin tala Fatih biwa sabikan aulahi kafil asmu au musahiban muwafiqa wa biha atfaladhi laikum masbuk asafa hadha wabni wal fauli tarbiyat salih wa thumma litarbiyin fi salih asbi fa in asfa malaysa al saqara annahu silah ba'du bi hadaf ala kullin wa la yakuna ila ghayat alladhi ta'ala wa bi hadif idha hamzati tasfiya aw hamzati al-lafzi ayyim muqniyah wa rabbana maskit hamzatin kana hafal makna bi asfiya wa min bi kita wa bi makna wal wafat takum mimma qidat bihi khalat taku khair abi qasim bi awabi washkub idrabun biha aidunami wa rabbama aqbatil wa idza lam yulfidun nutkil labsim manfaza wa misal fi qasi imathalnya fi nahwi imadhi wa imanna wa lakin nafiyan aw nahyan wala lidan amra amin sarbat antara wa bal kalakin ba'da masubaiha kalamakun fi marba'in bal taiha wa kulli al-thani hukmal awal fil khabar al-muthbati wal amri jali wa in ala damir raf'in mutasil atau tafsil bid damir munfasil afasil wa bila wasiya fi nasbi fasyah wa dha'fa tagi wa adu khafid la da'afin ala damir khafid laziman qad yu'ila wa laysa indi laziman id qad ata fi nazmi an-nasr sahih muthbata wal faqad uzaf ma wafat wal idza lam sawain fa bi alfi amin muzain kal baqi ma'mul daf ali wa min itu matbu'in badahu nasb abi wa alfu kal fi'il al fi'il yasih watib alas min sibi fi'ilin fi'ila wa aqsan istamil tajid husahla al badal atabil maqsud bil hukmi bila wasitatin huwal musamma badala mutabikan abadun aw masyma alaihi yulfa aw kama tufin bibal alaihi kama tufin bibal wa dzal rabi zuin kasan sahib wa duna qasin golatun bihi sulib wa duna qasin golatun kazu khalina wa qabil la wa arif haqqahu wa khutna bal muda wa min tabil hadir dhahilatu bidilhu illa ma ihatu tanjala aw tadabat al-shima kana kabtahaja kasimala wa bal mudham hamzah kaman dha sa'id amali wa ibdal fi'lu min al-fi'li kaman yasil ilaina yas'in binayu'an anida wal munadna kana wa ayu kad ayatu mahaya wal hamzul dani wa ghairu liman wal hamzul dani wa liman nudib aw ya ghairu wala dalla siju wa ghairu mandu bin amri wa majam sagatan qad yu'arafa alama wa dhaka bismil jins wal musyaril qala ma yamna fasil azilah abdul ma'ruf al munad al mufrad alladhi fi raf'i qad uhida wa nindima maghbana qablan wal jurm mujradhibina injudida wal mufradal mankural mudafa wa shibahun sib'a di man khilafa manu zaidu mawsahan minnahu ya zaid ibn sa'idin la tahil wa dhamu ila lil ibn alam ayal ibn alamun qad khutima wa muawin sib matiraran wina malausi ko kudamin buyina wa bitul khusajam ya wa al ila ma'allahu wa mahkilum wal ila ma'allahu wa mahkil jumal wal aktharullah bitawidi wa syadda allahumma fi qaridi fasun fi tabi'il munada tabi'ati damil mudafaduna al azim munasban ka zaidu dzal hiyal wa masih wa rafa'a sib wajah ala kam sakilina sakana bala wa yakun masubana wa yakun masuba al manusika fa fi wajadi wa raf'un taqwa wa yuha masuba al ba'du siwayal subiraf ila dadzil ma'rifah wa yuhadha ayu alladhi wa rasfa'i bi siwa hadzal syabi syarat wa dhi syarat ka arifi sifa in kana tarku ya fi tul ma'rifah bina wisada sadal ausiyan tarif sani wa dhamma mafta awal tusib al munada mudhaf ila ya mutakallim wa ya munada sa'il udah fil ya abdi abdaya wa fatu akas wa hadhul ya samar fi ibn umayyah ibn amala mafarra fi dabat ummat arud wa aqsil aw iftahu min al yata'iwat asmaul lazimatin nida wa fulu ba'du ma yakhasu bin nidalu man naman kadza wa tarada fi sabil unsa wazni khabati wal amru hakadha min as-sulati wa sha'a fi sabil dhukuri fu'al wa la taks wajura fi syi'ri fulu alisighatha iza sugisman munadha khufida bil maftuhan kaya al murtada wa afdamal ma'ruf fi karata wa fi siwa dzalika bil kasri tiya wala masugisat aqbas alif wa mithlus mun ta'ajubin ulif an-nudbah mal munadaj aliman dubin wa manukir alam yundab wala mulihbah wa yudab mausul biladhi sahar kabira zamzamin yali wa man hafara mundal madubi silu bil maswa in kana mitla khudhif kata-kataan willadhi bi kamal misilati aw rihaninal amal wa syaghala hasman aw li mujani sa in yakunil fatu bi habin laziba wa kifazidna sakni intu ayin tasyafal madu wal halal azwa qanu abdi wa abda man finidal yadha sukunin abada at-tarhim tarhiman hidif akhirul munada kaisu afi man da suada wa jizun mutlaqan fi kulli ma unitha bil hawladhi qadruhima bi hadfi wa fi ba'du wa tarhiman min hadhil haqad khala ila rubaiya fa mafaqul alam duna idafati wa isnadi mutammam al akhiri fi wa al akhiri fi ladhi ta'ala inzila lainan sakiram mukammala arba'at fasida wal khulfu fi wa ya in bihi ma fatun kufi wal ajzazil muraqabin wa qala tarhimu jumlati wa za amrun naqal wa tarhimu jumlati wa za amrun naqal farf wal ajzazil muraqabin wa tarhimu jumlati wa za amrun naqal wa inna wa tabadha hasima khudifal baqi istamil bima fi yusib wa jalu ilam tani wahdufan kama al kana bil akhir wa antum maqul al awwali fi samudaya samwa sami ala thanibiyya wal tazimil awwala fi ka muslimah wa jawizil wajhaini fi ka maslamah wal tiradun khamun nan limalin yasluna wa ahmada malin tidak Rasulullah Ahmad al-ittisas karida indunaya kayu al-fata bi islil dunya qadira dan ayin tilwa al-kamis lahnul arabas khaman badal at-tahdzir wal igra iya ka syaranahu wa nasab mahdinu bi masitaruhu wajaba wa duna fi dzalian subama nukira wa masiwa satru fi'li la yalzama ila al adfi wa taqrari kadagaimat dagama yadasari wa syadda iya wa asyad an sabil qasdiman qasan tadbad wa ka muhadzarin bila iya ja'ala magran bi fi kulli ma qad fusila magran bi fi kulli asmaul af'al wal aswat
manabaan fi'lin kasyatan wa huwa wasmu fi'lin wa qad awah wa mahwa ma'na fa'al ka'amina kasru wa ghairuhu ka wa hayhatan nasur wal fi'lu min asma'i alayka wa hakadha dunaka ma alayka kadar wa idbal hina sibago wa yamal khafdu masdaraini wa malimatan nubu anhum min amalah wa akhir malidhi fil amal kumbitan killadhi yunawal min hawa ta'rifu siwa hubayinu wa mabihi utim wa alaiskum bismil fi'li sawta yuja'alu kadha alladhi ajada ikayatan kakubal zimin wal zambinan naw'aini fa waqad wajab at-tawkid lil fi'li tawkidun binunai huma kan nadhhaban waqsidan huma yaqidan yaf'al wa yaf'al atidha talabin aw syartan imma tali aw musbatan fi qasalim mustaqbala wa qala ba'da malam ba'dala wa huwa gari imam itu bil jaza wa akral ma'akadiftah kabruza washku qabla mutmari lailin bina jana samin taharukin qada alima wal mutmarud dhifanahu ilal alif wa in yakun fi akhiril fi'li alif fajalu min hurufin ghairal awal wa ya kas ayana saya wa dhifu min rafi'ataini wa fi wa ya saklun mujanisun kufi wa nahsyana hidu bil kasi wa yakum syanwat maqis musawiyah wa taqaw khafifatan ba'da lakin syadidatan wa kasruha ulif wa alif zid qabla muakkida filan ila nul inasi usnida wa dhifa fi badal sakin radifa ba'da ghairi fathatin idza wardud idza daftaha fil waqfi ma min ajla fi suwasika naudima wardud idza hadafa wa abdilan ba'da fatin alif waqfan kama taqulu fi kifan kifa malayan sharif asharfu tanwinatum baina ma nabi yakul ismu am kana fali futani mutakal man asrafa alladhi hawa kayfa ma qasida fa la fi asalimin wa bita dan lisan wa asli wa ma fa la mamnatani bika kashara wal janari wasfiya ka arbain wa arid ismi fa la damul kaidul kaunihi wa di filas wasfani sirafu muni wajlu akhiru afa masrufatu qadira man'a aman wa li wasfi mutabar filas matna wa thulatha wa ukhra wa matna wa thulatha kauma min wahila arbain fali lama qul jamin musbin ma fa'ila ma fa'ila man ikafila wa tadila min huja qadira rafan wa jarak ajri kasawata syarat wali sarawiya bi adzal jam kasabawik ta ada umulan man ihwain bi sumya au bi malai bila fal sirafu man uhuyaik wala lam nasar fa umrakabat dari masjid nahuma di kariba adaka hawi zada fala naqaw fa naqas bi kada ban nasbi ay mutlaq syatu man il arif fa kunur taqa wa salati au kajra usal qara zaid ismamlati lasmada karwa jana fil alif tadhkiran sabaka ujmata wa ilda wal man ahaq wala jamil wa wa tarifi mazil zaidin ala thalasir fum tanaka kada zuwasina khusul fi bin ka ahmad wa ya'la wa maisiru alaman bizi alif dijat lil hakim falai sayad sharif wala lam nasur fa inna idlaka fa lit tawkil au kathu ala wala dua tarif man ya sar ida bita inu qasdan yu tabar wa al kasif ali alam manasal wa nadri jusama ida tabi man sifan man kiram kalimat tarifu ya tira wa ma yakun minhu fa kusan fa fi rabi nahja jawad yaktafi wa litrana tanasubin surif zulman wal masruf qad layan sharif irabul fi'li idza irfa mudari yani idza yara dominasi bin wajazim kata sa'adu wa bilan sibuka idza kadzabi la badil min wala timbadi don fasibi wa rafasai wa tafifa bin alaf wa mutarid wa badum ahmalan hamlan alhamautiyat haythu sahaqat amala wa la sabili dzal musabalin sudat fal fi'lu ba'da musalla wa qabla yamin wa sibar faidan min ba'di arfin waqa'a wa baina wala lam yajri tuzimi daru an nasibatan fa'inudim nafana min mudira mira wa bana nafin kana hatman udmira kada kepada au idza islufi maudiyata wala khafi bada hatta kada itmanu an hatta kajid hatta surada hazan Hatilah hatta hal muawala birfan nawan sibul musaqbala wal bada fajawad nafina utalamatin anwa satru akaat munasab wal fauqal fa itu fit mafhum maka takun jalno tudirul jasa wa bada gari nafi jasmani tamani taskutil fa wal jasa qad wa satu jasmin bada naina tada ini qabla la duna takhalufin ya qalam nikal bi al fala tasib jawaba huwa jismuh bala wal fi'lu badal fa'i rajana sikan ismaila taman yantasib wa in alas mukhalidin fi fi'lun hutif tansibuan sabitan aw munhadhif wa hadfun naqsbun fi siwa marfaq bal minhu ma'adlun ra awamilul jazmi bila wala min taliban da jazma fi fi'li kadza bila lamma wajim bi amana wa mahma'in matayana ina izma haythu ma'na wa harfun izma kana baqil adawati asma fi lain yaqtadi syatun qudima yasul jaza wa jawaban usima wa madiyaini wa mudariyatul fi ma mutakhallifan wa bada badil rafqal jaza sanaraf ba'da mudarihin wahan Bakrun bi fahat menjawaban lau jinslin syartal in au ghairi halam yang ja'al wa ta'alumul faida mufaja kaita jud idza lana mukafa wal fi'lu min ba'di jazaiyan harin bil fa'il wawi bi tasriyasi qamin wa jisma'u nasbun fi lisrafa awan bil jumlatin tanafa wa syartu yugni an jawabin qad ulima la sukadiyatin ma'na fuhim wahdhif lada jati masyarti wa qasam jawab akhar fa huwa multazam wa tawalla yaqblu khabar fa syatra rajih mutlaqan bila hadar wa rubbama rajaba da qasam syartu bila dhi khabarin muqaddami fasla wa hal fasyatin fi mudi wa yakil ila musabil lakin kubil wa fil ihtisas bil fi'li lakin law an nabiy qad taqtarin wa budairun talasul fa ila al mudi lahu law yakaf law annahu law yafi kafa amma walau ma ama kama mahya kum syai'in wa falitil witil wi haujuban ulifa zilba qala fi nasin idza lam yaqulun ma'ah qad nubida
laula walau ma yalziman lil ibtidai dan ibtidan wujudin aqra bi matadim su'alla ala wa aliyan fi la wa qad yali hasmun bi fi'lin mudmari ulika bi zahirin muakhari al-ikhbar bil ladzi wal alif walam makilah bid'an bil ladzi khabar alladzi mubtadan qabla as-saqra ma siwa huma fasitu silah aidu khalfu mu'titak min ahla li darabtu zaidan fa darabtu zaidan kana fadil ma akhadha bil ladzi wal ladzi walati ahmin mura'in wa faqal musbati qabla ta'khir wa ta'rifin lima khubran wa naqduhu tima kata gina nabi janabin aw syaratin bi mutpani syaratu far'i mara'au wa baruhu nabi ala badian makul fi'il qad taqaddama insya sagusirati min wali al kasagi wa kim min wa qallal ba'd wa ikun marafat syaratu al damira ghairiha ubina wan fasal al-adat sasa mitai kul ashraf ya di ma'ahad muzakkara fi jadid wal mu'izz jiru jamal bil lafzi kila fil akhir wa bi'at al fal adif wa mi'atun bil jami nasran qadrudi wa adat kurasilan bil asmura kiban maqasida ma'dudin zakra kala datani sida surawasin fi antar min kasrah wa ma ghairi ahdi wahida ma huma fa'alta fa fa'al qasda wa li sawati sati wa bainahuma in rukiba ma qudima wa li asrata salati wa sa'isa ida unsa tasa'u zakara wal lighair rafa warfa bi ali warfa wal lighair rafa warfa bi ali wal fatu fi juz ai si wa ma ulif wa maisil isdil tisuna bi wahin ka arba'ina hinoma yasagum raqaban misli ma umuja isru nafasawiyan huma wa inu difadum raqabu yabqal binawa ajin kad yurabu wa sumin snaini fa fawqu ila syaratin ka fa'ilin min fa waqti mufitani sibita wa mata kata faskun fa'ilan bi ghairita wa indurid ba'dul ladzi min humbuni tudif ilaihi mithla ba'din bayini Ain dore jalla kalau mislama faku ma ja'illah hukum wa in arata misasan isnaini murakaban fajibi tarkibaini au failan bi halati adi fil murakabin bi tanwiya fi wa shaylisni bi hadi asra wa nahwihi wa qabla isrina qura wa nahwihi wa qabla isrina qura wa bil faila min lafzil al bi halati qabla wa win yu'tamad kam ka'in wa kadza bais bil isma kam bis mislima mais isrina kam syahsan kam wajan tajuda min maharo in walid kam harfa jadi mudharo asamila mukhbiran ka asyara aw miatin ka kam rijalin aw marah kam ka'in wa kadza wa tasif tamyiz zaini aw bi silmin tusib al hikayah ikbi ayyin maliman kurin sil biha fil waqfi aw hina tasil wa fadhiki maliman kurin bi man harik mutlaqan wa asbian wa qul manani wal manani ba'da ilfani bi badani wa sakintani wa qul man qalat bintu manawan qabla tal mustanam muskana wal fatna wasita wal alif biman bi isra zabin niswatin kulif wa qul man namani na muskirin kila jaqum liqaumin futana wa tasif alaf du man la yaqtarif wa nadiru manuna fi nazmin urif wal mahkinan badi man inalit min atifin bi aktaron at-ta'nis alamat tani taruna kalif mafia samin qadar utaka katif wa trafutak hirbina miri wa nahwi karati fi tasdiri wala tarifariqatan faula wal mif'al wal mif'ila kadal mif'al wa matali tal farqi min dhi fashu fi yawmin fa in kaqatin tabi musufa golibat tamtani wa min fa in kaqatin tabi musufa golibat tamtani walis wa min fa in kaqatin tabi musufa golibat tamtani walifutani si zatu qaswa zatu maddin nahun salguri wal syarafi ma usna yubni waznu urabatu la wa wasnu fa la jam'a masan aw sifatan kasyaba wa kaubara suma sibatu dzikra hisi mal kufur kadza qulai tamasyukra wa zuli ghairi hadis dari madiya fa la wa fila wa musalasal aini wa fa suma fi ala ful la fa ula fa ila fi ala mafula wa taqlain fa la wa kadza mudau fa in fa la ukhidha al maqsud wal mamdud Idas menistau jami kabli tarafakana watawakana dan nadirin kala faladzil mu alla akhiri subutu qasrim bikiasin dhair kafali wa falati fi jami ma kafalati wa falati nahuduma wa masa qabla akhirna fal madu fi nadiri hatman wa kama fil ladzi qad bi bihamzi wasin kar aw karta wala limun nadir qasri wa dimilaklin kal hija wa kal hiza wa qasdil mati tiraran mujmal alai wal aqsubi khulfiya qau kayfa tasniyatil maqsul wal mabdud wa jam'ihi ma tashihan akhirnya maksudnya itu tadi jal huya yang kanan salah satu murtaki kata ladila asulahum la tawal yamidul ladzi umilaka mata tiga datu labu anil alif awa liha maka qablu qad ulif maka sahabi wa intunia wa nawil bain ka wahaya biha wa aham sewa gari madu kira wa sahih masyadza ala naqlin kusir wa dimil maksud fi jamin ala hadin musanna ma bita kamala wal fathab ki musyiran bima hudi fa jama'ta hubitain wa alif wa jama'ta hubitain wa alif wa fal alifaqlab qalbah fi tasniyah fal alifaqlib qalbah fi tasniyah wa ta'dita alzimanatan hiya wa saliman ain sulaiman ain isba'inin fa masyukil sakinal ain mu'annasan bada mutataman bita ya mujarrada wa sakin talagal fathiha wa khafif bil fatwa kullan qadra wa man izbanawi dir wa zubiyatin wa syadda kasrujir wa nadir al-tiran gari makadam tu auli una sinintama afilatut jam'u taksir afilatun aful summa fi'la summa af'al jumu kila wa ba'du bi kasratin wa bi kasrati wa an yafikal juli wal aksu ja kasufi
Rivalin isman soalnya ainan afulu waliruba isman aidon yuja'alu in kana kala anak padira fi madi wa ta'nisu adil arufi wa mafulu fi mutarid min salasi isman bi af'alin yarid wa ghaliban anu filanu fi walin ka qalim sirdanu wa ismu dzakaru bain bi masalis nafila tuman mutarid wa fi fal no fali musayyibatat ifna wa ila fulun nahwi ahmar wa hamra wa filat jamal min aqlin yudra wa fulun lismin barubain bimat kuzida qabla la min ilalan faqat malam yudha fil amidul alif wa fulan jamal li fulatin urif wa rafi kubra li filatin fi katu jaji ujam wala fual bina wira min tiradin fual syanahu kamilin wa kamala fal wasmaqad wa zamin halikin wa maitun bihi qamin li fulin isman salaman fi ala wal wadu fi falin wa fi'lin qala fal li fa wa fa'ilah wasmanahu adil wa adila wa mithlu fal fi ma dzikra wa dhali fil mu'allaman nadara fal rafa fi Allahumma qala fi ma'in minhuma wa fal la idr fi la ma lam yakun fi lam yatila lu ayak mutafan mislu fal wa fi'lun maf'ulin faqbali wa fulin faqbali wa fi wa'il wasfa in arat kada fi unsa ya dan tar wa syafi wasfi ala falana wa usayala la fulana wa mislu fulan wal zamu fi nawi tawilin wa tawilatin tafi wa bi fulin fa'il nahu kabit yakhsu ghaliban kada kaya tarid fi falin asman mutlaq al fa'al wal fu'al li fa'alun hasal fi had wa syafihu tiwaqain ma do ma qala fi ghairihi ma wa falani isman wa fa'in wa fa'al garma'al aini fulanu syama wa li karibin wa bakhli fu'aka dari ma dhahahu maqajo ila wa nabanu wa fil mu'alamat wa mut'afi wa garza ka wal fa'ilu fa'aliman wa fa'ilaman hawika wa shay wa hadin wa shay wa fa'ila wa syadha fil farisi ma mathala wa bi fa'ali juma'an fa'ala wa shibahu dhatain muzala wa bil fa'ali wal fa'al jumi'a wal azra wa qaisat ba'a wa jal fa'ali li gharidina sabjida kal kursi tatba'il alab wajah fa'ali li gharidina sabjida kal kursi tasba'il alab wa fa'ali wa shibinti fi jam'i ma fawqa thalathatir taqa min ghairi mamad min khumasi jurida akhirah fil milkiyasi wa rabbi syadi bil mazid qad yudafaduna ma bi tamal adar wa jala adiru baidhi fumalam yakulainan izrahu lan khata musina wa tamika musadil azil idhi bilal jam'i baqahuma mukhilul mu'awlami siwa bil baqa wal hamzu wal yamis insya baqa wal wawad jamata maka hisabunin fa wa hukmun khutim khair fi sayyid sarwanda kulli madu haukal alanda atas gir fuailan jalis sulasiya idza sagarta nahu kuzain fi qadha fuail ma fuail ilma faqaja li dirhamin duraihi mam bil mutajami usil bila amsilat tasgiri sil bila amsilat wa ma bi wajidun tawid qabla tarab in kana badul ismi fi man hadha wa in aniki asikul ma khalafa fil babaini hukman rusiman itu tasgim qabli alam tan madda taul fathun tahatam kadam madaf al sabah abada sakrona bihil tahaq walifutani si haitsu walifutani haitsu mudawata munfasilain uda kaza majidu akhirun ninasabi wajhul mudhafi wal murakabi wa qad ziyadata fala ada hamzun akhirun ba'da alif wa kadzal masidu akhirul nasi wajhul mudhafi wal murakabi wa qad ziyadata falana min ba'di arba'in kazafarona wa qad fi sama dala ala tasniyati aujami tashinjala walifutani itu kasih mata sada ala arba'ati layat butawan tasgir khubar khayri baina khubar fadri wal khubayri wa wardul aslin sanian lain kul faqiwatan sayir ko mata tu sebuah saya fi idin wa dua khutim jami min damal tasgirin wa alif dzalil mazidu yuj'al wa kadabal asufi yuj'alu wa kamilil manqus fi tasgiri ma lam yahwi ghairat taisalisan kama wa mitarhi musagiruk tafa bil asikal utafiyanil mitafa wa akhtim bitatani si masagor tamil mu'anasi ali sulasin kasin wa malam yakun bi tayyuradala basi kasyirin wa bakharin wa khamsi kasyajarin wa bakharin wa khamsi malam yakun bi ta wa akhtim bitatani si masagor tamil mu'anasi ali sulasin kasin malam yakun bita yuradzalam si kasajarin wa baqarin wa khamsi malam yakun bita yuradzalam si kasajarin wa baqarin wa khamsi malam yakun bita yuradzalam si kasajarin wa baqarin wa khamsi wasada tarkun dulam si manadar la kutafi masulasiyan kasar sugar ladzi wa zamal fur'i min hatawati an-nasab yan kaya kursi zadulina sama kullu matali kasruhu wajib wa mithlu mimma hawdifata tani maddata ulat asbita wa in takun tarbau zasani sama kal bawawan wa hasan li wal mulki wal asli mala wa asli qalbun ya'tama wa alif al jaiza arbana kata kayal manku si khamisan uzil wal hadfu fil arabi an hakumin qalbu hatmun qalbu salisin yani wal lidal qalb fitan wa fa'il wa fu'ilan ainahu mafta wa fi'il wa kila fil marmi itu waqti rafi istimalih marmi
wa nahu hain fasanihi yajib dua wan ini akun anhu kulib wa almatasnya tiziflin nasab wa misuja fi jam'i tashihin wa yabasa min nahwi tayyibin huzif wa sayata'in makulan bil alif wa faliyun fi fa'latin tusimu fu'alin fi fu'alatin hutim walakum alla min ari min misalan bi mata uliya wa tamakana qatawila wa hakadha makana kal jalila wa hamzu di madinah fi nasmakana fi tasniyati lahum tasabba subli sadri jumlati wa sadri maruki masjan wali sanin tamama ida fatamabdana bi ibni Allah ta'rifu bitsani wa yafi masyi wa hadza subal awali malam yakhaf labsun ka abdil ashali wajib diramain hudif jawazan lam yakuradhu alif ulif fi jamai tasya fi tasniya wa majburin bi hadhi tawfi wa bi akhna ukhta bin bint alih wa yunus abahas fata wa dai fi zalimin sunai sani zulin kala wala wa yakun ka syai mal fa fajibru wa fatwa ini wa haida kun nasib al jam ila mishabi wahidan bil wadi wa fa'al wa fa'al fa fi nasabit agna anil ya fa wa gar maaf wa gar ma'asraftu qarara ala ladzi yunqalu min huktu sira al waqf akhiran israfatin jal alif wa qantila garifatin wajib li waqfin fi tirari siyatu garil fathi fil itmari wasbat idzan munawan nusib alifan fil waqfi nunuha kulib wa azfuli alman kusi tanwini malam aulamin subutin falama wa azfuli tanwini bil aksi wa fi nami murin luzumi radil yaktufi wa garuzi tanwini bil aksi wa fi nahwi murin luzum radil yaktufi wa garat tanisi min muharraki sakin wa kifrahi mataharuki au ashmimid dhammat au kifmot fa malis hamzan au adilan in qafa wa harakatin kula sakin tahru lahri kula yudala wa naqlu fathih misi wal mahmuzi la yarbas wa fi naqlu wa naqlu yudam ladhi mumtani wa ka fil mahmuzi la sayam tani fil waqti ta nisil ismi hajul ilam yakun bi sakinin soha wasil wa qala fi jami tasyin wa ma do garzaini bil aksin tama wa biasa al fi'il mu'al bi akhirin ka atimman sa'al wa sa'man fi si wa makaya kaya majzuman far imarau wa bil sifain jurat sulif alif wa auli hal intaqif wa sa'man mi si wa ma khafada bismin ka qawli ka tidak amak tado wasazila ya jisbi lima khulika tahrika min al-lazim wa bi gari tahriki min ulima syadda fil mudamis sina wa urbama utiya lafzul waqfi ma min urbama utiya lafzul waqfi ma lil waqfi nasran wa fasya muntazimah alimalah al alif al mubdala min fi taraf amil kadzal waqi min ya khalaf hingga masya usuzi wa limata lihatani simalha adima wa hakata badu al fi'lin ya ulila fil tu kama di khafadin kata-kata liya fasuqtu fil au biharfin au maha kajai bahari kada kamayali makasun au yali talia kasin au sukrin qad wali ta kasu fasul hakala fasiyan fadilha maka man yumil hulam yusad warful istila yakufu mudhar min kasir rawiya wa kada takufura in kana ma yakufu badu mutasil au bada harfin au biharfaini musil wa kafu kada ida kudi malam yang kasih au yaskuni rol kasih kalbi tuar wa kafu mustain wa yang kafu bikasih rol kagori mala ajif wa tu mila sabilat la metasil wa kafu kodi yuji bumayan fasil qad amal tan subin bila da insimahu dia insiwahu kai madawa taala wala tu min malam yang tamakuna duna sama enggak ada hawa gairana wala pada qabla kasih do in fitur amil kal aisari miktub fal qurab kada la ditaliyata ni fi waqfin idza ma kana ghairu alifi at-tasrif harfun nasibuhu min as-sarfi wa bari wa masiwahu ma bi tasrifin hari walis anna min sulasin yura qabila tasrifin siwa ma guyira wa muntas min khamsin tajara da zat fi fa ma sab'ana ada wa gara akhir sulasif tawadu maksud wa taskina sanihi tamafu ilun uhmila wal aqsu yakim likas di taksi sofi'lin bi fu'il wa tawadu maksud san yamin filun sulasin wa zidnah wa dumin mentau arba'in jadi rawizat fihi fa masita nada ismu jarradin wa in fa'al wa fi'lun wa fi'lan wa fulul wa fa'al fulul wa in ala fa'al wa fa'al kada fa'al wa fi'al wa ma ghara li zaidi wa naqsun tama wa fi'il azam faslu wala dilazamu zaidu misata tu wa inaku zaidu di bidim fi'lin qabla usula fi wa wala idzun bi lafdhihi tufi wada isnilame dasulun baki kara fi ja'fari wa qasfi fustuki wa yakuzaid di fa'asli faj'alahu fil wazni malil asli wa kombitasi li hurufi isim simi wa nabi wal khulfu fi kalam limi walifun aksara min aslain sabag zaidun bi ghairi maini wal wa kada wal yakada wal wa ilam yakul kama ma fi yun wa kada hamzami musabaqata salatan ta siluha tahaqqaq kata hamzun akhirun ba'da alif aktsara min arfain lafdhuha radif wa fil akhir kal hamzi wa fi nahwu dan farid asolatan wa ta'u fi tanisi wal mudara wa fil istif alikal mutah wala khafan kali malam tara wala fil isyaratil mustahar wa nasjata bi qaidin sabat ila tabayyan hujjatun ka hadilat
Faslun fi jati hamzatil wasl lil wasli hamzah sabiqul la yathbutu ila tudhi ila idza bihi kasus bitu wa li fi'lin madhi tawala aksar min arba'atin nahwun jala wa lam masdar minhu kadza mulusatika syawam diwan fudha wa fi ismin istibani li bana min sumi wal waznaini wa amri wa ta'nisin tabi wa ibn hamzah kadza ibdalu pada fil istifhami au yusahalu al ibdal arful ibdal hada tumut ya abdil hamzah min wawin wa ya akhiran alif zida wa fi fa'il ma'u ila inan zaktu fi wal mazida thalithan fi wahidi hamzah wa fi mithli kal qala kata anilak dan fa mata fa'ila ka jam'inaifa wa tarud al hamzah fi ma wala ma fi mithli rawatin jo'il wa hamzah al awal wa fi badi ghairi shibi wa fila sudah wa man hafzan al hamzah min kalimatin yaskun ka athir wa tu min iftai suradom yang fatin qalib wa ya nisra kasri yang qalib tu kasih mutlaqan kata ma yudham wa sirma lam yakul atam pada gaya mutlaq jawab mana huwa jani fi sanihi wa ya qalib alif kasran ta ya tasgirin bi wawin daf ala fi qabla tarisi aw ziyada tafalan zaidun ra'au wa insuk lima fi masdar mu'tal ain wal fi al min sahih ghaliban nahwul hiwal wajib zainu illa aw safa bidal ila fi ayun wa fi al wa fi al wajib wal lalu aula kal hiyal wala man badda fatihah qalab kal mutayani dia wajib ibdalu wa min badda min alfa ya mungkin bidalah tuadif wa yaksal jamu fi ma fi wa yaksal jam wa yaksal matmu fi jami'in kama yuqalu himunida jamina ya wadrad damira dal ya matal ul fi lama fi'lin aw min qabli takatiban min maka maqdur kata idza kasabu an sayyara wa takun ayali fula wasfataka bil wajhaini anhum yulfa pada kabil wajhaini anhum yulfa fasulun fi ibdalil wa minal ya mina mifalas mana talwau badal yang kata gali penjadal badal bila sialam fula waswa kanu kuswa nadiron layak fa fasun fi jitimal wal ya minal akhir wal ya ila akhiri ini askuni sabikum min wawin wa ya tasalamin urudin ariya fail wa libana mudgama syada mutagiri makadrusima min wawin aw ya in bi tahrikin usil alifan abdi bala da fatih mutasil in sukina in hurikat tali wa sukina kaf ila la lami wa ya la yakaf ila luha bisa dari alif oh ya ini tasdidu fi qad ulif wa sa'inu fil wa fa'ila daf'alin ka agyadin wa ahwala wa iknya bin rafaul min ta'al wa in wa bun salimat wa lam ta'al wa in li arfa'in ila lisri awal waqsun qad ya ikada wa in ma akhiru qad zida ma yakhusul isma wajibun ayaslama wa qabla yaqlib mimman idza kana musakkanan kam batam bidah fasun fi naqlil haraka ila sakin qablaha li sakin soal ku tarikan min dhilin atin aina fi'lin ka amin wa malam yakun fi'la tajubin wala kabilu au ahwa bila min ulil wa misu fi'lin fi dhal i'lalismu da mudari'an wa fi wasmu wa mi wal suila kal mif'ali wa alif al if ali wastif'ali alif al if ali wa istif'al ajlizal i'lal wa talzami wa bin naqli rubbama wa mif'al wa malif alimil hadfi wa min naqlin fa maf'ulun bihi aidan qamin wa nahu mabin wa masunin wa nadar la taswidil wa fizil yasar wa sama ula min nahwi ada wa al illam tatahar ajwada kata wajal fulu min dil wa lama jam'in aw fardin ya'in wa sanaunu ya min fi nuwami wa nu ya misuzunumi hasun fi ibdali fa'il iftial ta'an dulil fata iftial ubdila wa syadza fi dil hamzah wa ta'ala dul taftialin rudda isra mutabaqi fi dan wasdad wa dakid dalam baqi fasun fi hadfi fa'il amr wal mudhari fa amrin aw mudharin min kawat ithifa fi qa'idatin zakatarat wa hamzi af'al samara fi mudharin wa biniyati mutasif zitu wazaltu fi dhalil zitu wazaltu fi dhalil tusmila wa kana fikrina wa kana nuqila alidgam awal mislaini muharrikaini fi kalimatin idghim la kamisli sufa wa dhul wakila wala wala kajsasi wala kakhsu sabi wala kahailalin wa syadza fi alil wa nahwi fakun binaqlin fa wa nahwi fakun binaqlin fa kubil wa hayafku wa dagim tuna hadar kada kana wu tatajalla wa sadra wa bita ibnu qad yuktasar fi alata kata bayanul ibar wa fukaha sumut gamun fi sakali kaunhi bi mutmar raf'i taran wa hal nahwu halal tu mahal tahu wa fi jasmi wa shibil jasmi tahirun kufi takhirun kufi wa fa fil fita jubil tu wal tuzimal idghamu aidun fi halum wa bi jam'iuni tu qad amalan ma'ala julil muhimmati syamal akhsu mil kafiyatu khulasu kama tadogina bila khasasa wa madallahu salli ala muhammadin khairin nabin ursila wa lil guril kiramil barara wa sabil muntakhabinal khiyarah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya telah menyelesaikan hafalan nazom Alfiyah Ibnu Malik sebanyak 1002 bait. Semoga bermanfaat dan berkah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلاة الله وسلام على من أوتي القرآن